Tuni lou kavat nu hi. Amasapen. Tukhu kapa hin, kanu, kanao Sangboi. Ka utong. Golhang Sangboi ahi. Sermon ahi. Dong to pan na ve. Pachok. Che, ka lou tuni kapat masat pen. Tukhu ka lou lui u, ningkuma ka lou lui u ahi. Sannu jong lou hung kit. Tilang khu ka tu ahi, ka ban ka vat du hi. Dai pan lha man lou nu he na nem. E lam ma. Tu ye nga va nup sa dan dan. Hi, sin ti sau sau ta vang o, do min sa ta vang, guys, ga kan nang. Hi. Lu in nang hi ga ti thau kit hi te. Lung hel hel um e, ka lou lui u khu. Ningkuma ka tlang lei u hi. Nom thu ven. Ai, i vat na nop thei dan dan. Na tang ong ka asit kit na jave. Style ta a ki de o chini. Khal ke om kit ta. Ei boy, ka phat pen he. E be phalo pi dong to. Kei boy, ka phat pen he, sikar ka ne ji pui. Dong to pan na be ma. Ka pa. Te ka family. Kipo jong, kipo jo. Madi, madi. Kipo jo de sam de. Enough.